13. Anti-inflamasi. Sifat anti-inflamasi pada daun sirih membantu mengurangi peradangan baik di sendi maupun jaringan tubuh lainnya. 14. Membantu mengatasi batuk. Rebusan daun sirih dapat meredakan batuk dan sakit tenggorokan serta membersihkan saluran pernapasan. 15. Menurunkan kolesterol. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa daun sirih dapat membantu menurunkan kadar kolesterol jahat LDL, mendukung kesehatan jantung. 16.